ukukhonza abazalwane obuhamba nobu-careless that goes with carelessness kumisa wena ndaweni nye. makes you stuck in one place. If you careless too much kwi-life yokhonza, If you're too careless in your serving life, awuzomuvela phambili kakhulu kwi-life yakho you yokhonza. won't move forward in your serving life. It's like ukukhonza ngathi ukhonza wena, you know. Serving God like you're serving Wena yourself. sometimes uba naenda ethi okay, You have things that says, ngexesha ithenza kwenza into ethile. at a certain time I'll do this, Mawufike la xesha la ndawo yenzi. and you don't do it when the time Uthini comes. kuwe? Hayi manje namsebenzi. You say Ngabe that ndiyenze God's ngenye mental. ixesha. I will do it another time again. Ukukhonza Serving God ngathi ukhonza wena. like you're serving yourself, Kufana nomuntu othi ndiza kwenza lento ngexesha like a elithile. person who says, I'll do Xa this ufike at la a certain xesha time. athi no it's fine. When the time Anzoba comes, sayenza it's yenza fine. ngenye ixesha. I will do it So another awunoba time. njalo nakwi-life yokhonza. You can't be like that even in serving life. Yenyanzeleka kwi-life yokhonza It is a matter in your serving life uvumele that you allow ukulidwa lilizwi likaThixo. yourselves to be led by the word of God Ukukhumbula olusenhliziyweni nangenhliziyo yakho. with your heart. Uzikhumbuze uba ilizwi likaThixo lithini malunga nalento. Remind yourself of what the word says pertaining this. Ukukhonza okucareless Serving God that is careless, akunobonakala kukhona amandla kaThixo amakhulu. you won't see great power of God, Intsikelelo enkulu, And great impumelelo blessing. enkulu great prosperity ebonakala kwabo bomi balaa mntu That abe is seen. ekhonza in that person's life, ngokungakhathali. yet they're serving God carelessly.